Уой хуарз нхъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Национ телеканал Аристони студийи комкоммӕ эфир амонунӕ Саулох Телана ӕма ӕнӕгъӕнӕ сахат рарветджинан еумӕ. Сӕрдигон бӕнттӕ зӕрдӕ игъӕлдзӕг кӕнунцӕ, мах ба косӕн уобӕл, цӕмӕй уали зӕрдӕруа игъӕлдзӕг. Ачи бон нӕ студий ӕнгъӕлмӕ кӕсун нӕ дзӕбӕх иуазгутӕмӕ ӕма кӕд уӕ телевизорти рази куд ӕнцондӕр ӕй, уотӕ исбадтайтӕ, уӕд райдайӕн. Ирыстонӕй Хъӕрӕсе-Черкесимӕ. Ацы къуыри ирон хъӕу Лабӕ бабӕрӕг кодта сӕрмагонд делегаци. Нӕ республикӕйы ахӕм иумӕйаг ӕмбырд дзы рагӕй нал уыди. Кӕй ӕрӕмбырд сты, уымӕн та ахъаз фӕци, ацы аз Хетӕгкаты Къоста юбилейон аз кӕй у, уый. Уӕдӕ Ирыстоны минӕвӕртты балц куыд рауади, уый тыххӕй та аныхас кӕндзыстӕм, чи дзы уыди, уыдонимӕ. Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ Колыты Виталий ӕмӕ Будайты Милусяимӕ. Дзӕбӕх ут, ӕгас нӕм цӕут. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды базонын ахӕм уӕрӕх фембӕлд фысджыты цӕдис ӕмӕ Лабӕн фыццаг хатт уыди, куыд ацыди ӕмӕ цавӕр ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ дзы рахастат? Цавӕр ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕ дзы уыди? Милуся, ды райдай. Уый стыр хъуыддаг уыди, Лабӕмӕ кӕй ацыдыстӕм, уый. Ӕцӕгӕйдӕр куыд загътай, Лана, афтӕмӕй уый уыцы стыр делегаци уыди. Уыдысты фысджытӕ, уыди стыр ныхасӕй адӕм, национальности министерствойы уыди ӕмӕ тынг, тынг ахсджиаг хъуыддаг уыди уый. Уыцы хъӕу, мӕнӕ Хъӕрӕсе-Черкесийы куыд загътай, афтӕмӕй ирон хъӕу, нӕ? Мах ма дзы уыдыстӕм, ӕз университеты куы ахуыр кодтон, уӕд цыппӕрӕм, дыккаг, ӕртыккаг курсы Джыккайты Шамиль рухсаг уӕд ӕмӕ Тахъазты Харумимӕ уым дыууӕ азы фӕд-фӕдыл студенттӕ уыдыстӕм ӕмӕ фольклорон ӕрмӕг ӕрмӕг ӕмбырд кодтам. Тынг бирӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кодтам. Мӕн мын уымӕ гӕсгӕ зындгонд уыдысты, зыдтон, куыд у уыцы хъӕу, уый. Бирӕ уыдис дзы адӕмты дӕр зыдтон, стӕй ӕнӕуый дӕр. Ӕмӕ ныр куы ацыдыстӕм, уӕд куы нын загътой ацӕут, уӕд тынг диссаджы цыд уыди, уымӕн ӕмӕ адӕм ныл ахӕм афтӕ бацин кодтой, нӕ тынг ныл бацин кодтой. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕхи нымайынц Ирыстонӕй иппӕрд, раджы ацыдысты уым ӕмӕ Хъӕрӕсейы астӕу, Черкесты астӕу, Уырысы алыхуызы националон адӕмыхӕттытӕ дзы ис. Ӕмӕ ныл тынг бацин кодтон, иу хатт ма йӕ зӕгъын, Тынг ӕхсызгон сын уыди, уӕлдайдӕр ды куыд загътай, афтӕ ацы аз у Къостайы юбилейон аз, ӕмӕ фыццаджыдӕр куы ныццыдыстӕм, уӕд бацыдыстӕм, мӕнӕ хӕсты цы адӕм фесӕфти, ӕртӕ хъӕбатыры сӕм и, Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, уыцы гыццыл хъӕуӕй рацыди тынг бирӕ хорз адӕм, ӕмӕ уыдоны, стӕй дзы хӕсты цас адӕм фесӕфти, нӕ уыцы бирӕ гыццыл хъӕуӕй. Мӕ уыдон бацыдыстӕм уыдоны цыртдзӕвӕнмӕ, дидинджытӕ сывӕрдтам, стӕй Къостамӕ бацыдыстӕм, Леуаны цыртдзӕвӕнмӕ бацыдыстӕм, стӕй уыди ӕрмӕгмӕ ардыгӕй чи рацыди, нӕ сӕргъы Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕн, хицауады Бигъуылаты Людмила, фысджытӕй Касаты Батрадз, Моноколыты Витали, куыд ӕй загътай, ӕз стӕй стыр ныхасӕй Фридон Мӕздӕгӕй, стӕй ма уыди немӕ Исакова Людмила, мӕнӕ ректор повышение квалификации. Милуся, кӕс-ма, уӕ балцӕй цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут? Ер Къостайы аз ацы аз ма куыд бӕрӕггонд цӕудзӕн Къостайы аз ам дӕр ӕмӕ уым дӕр? Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут? Раст загътай, уымӕн ӕмӕ ууыл ныхас кодтам. Уыдон загътой, мах бӕрӕг кӕндзыстӕм уым, стӕй мах дӕр ам горӕты, стӕй Мӕскуыйы бӕрӕг кӕндзыстӕм. Иуыл ныхас цыди, куыд сбӕрӕг кӕнӕм. Афтӕ мах, дам, сбӕрӕг бӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕм уырдыгӕй дӕр исчи куы рцӕуид, уырдыгӕй ардӕм Нармӕ исчи куы рбацӕуид, ууыл фӕныхас кодтой. Хатдзӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ тынг пайда уыди уыцы цыд, тынг пайда. Кӕрӕдзийы иу хатт ма йӕ зӕгъын, уыдон диссаджы цинтӕ бакодтой. Мах сын чингуытӕ дӕр аластам, журналтӕ дӕр ирон журналтӕ аластам. Ӕмӕ ныхас цыди ууыл, цӕмӕй сын ӕххуыс кӕнӕм алцӕмӕй дӕр ирон газеттӕ, ирон журналтӕ, нӕ чингуытӕ, ирон чингуытӕ. Мӕнӕ Къостайы азы тыххӕй, Къостайы бӕрӕгбоны тыххӕй та тынг лӕмбынӕг ӕрныхас кодтой. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, уым Лабӕйы. бӕрӕг кӕндзысты уыцы бӕрӕгбон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ардыгӕй дӕр исчи рацӕудзӕн уырдӕм, стӕй уырдӕм, уырдыгӕй та ардӕм ӕрбацӕудзӕн Нары хъӕумӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уырдыгӕй дӕр исчи та ацӕудзӕн Мӕскуымӕ, ардыгӕй куы цӕуой, уӕд. Уымӕн ӕртӕ раны дӕр ӕй бӕрӕг кӕндзысты уыцы бон. Хорз. Виталий, ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ рахизӕм. Ды дӕхӕдӕг дӕр Лабӕй райгуырдтӕ. Мӕ фыццаг хатт дзы уыдтӕ фысджытимӕ? Фыццаг хатт ацыдтӕ уырдӕм ӕви ма дзы раздӕр дӕр уыдтӕ? Лана, мӕхимӕ дӕр худинаг кӕсы. Йӕ ӕртиссӕдз азы рацыди, ӕмӕ дзы фараст ӕмӕ ссӕдз азы размӕ иунӕг хатт уыдтӕн, уӕддӕр ӕхсӕвыгон ныххӕццӕ стӕм, концерт радтой артисттӕ, дыккаг бон фӕстӕмӕ рацыдысты ӕмӕ уынгӕ дӕр ницы фӕкодтон, афтӕмӕй гуыргӕ та уым ракодтон. Ӕмӕ гьер, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ делегацийы иннӕ уӕнгтӕн нӕ зонын, сӕ уавӕр куыд уыди, фӕлӕ ӕз цыма мӕнӕ базыртыл тахтӕн, гьеуырдӕм, афтӕ ӕхсызгон мын уыди. Мӕнӕ Милуся куыд загъта, ахӕм фембӕлдтӕ ӕрфысты цӕдис. Мӕнӕ транспорт абадты мӕ ныууадтӕ, зӕгъгӕ, уый гӕнӕн нӕй. Хӕстӕг нӕу. Хӕстӕг хъуыддаг уый мидӕг нӕй, фӕлӕ цӕмӕй уырдӕм ацыдаиккам, уый размӕ стыр цӕттӕгӕнӕн куыст ӕрцыди ӕххӕстгонд. Нӕ фысджыты цӕдис, мӕнӕ хицауад, Вячеслав Битарты йӕхӕдӕг дӕр Челӕхсаты Рустем тынг нӕм сӕ хъус дарынц фӕстаг рӕстӕг фысджыты цӕдисы куыстмӕ. Гӕстӕн Агънаты тынг активонӕй архайы йӕ фарсмӕ Елбрус Скъодтаты ӕмӕ йӕ ахъуыды кӕ, къуыримӕ, къуыримӕ зӕгъын, мӕймӕ аст фараст мадзалы саразынц, фембӕлдтытӕ, ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Уый Къостайы тыххӕй ӕви нӕ уый? Ӕнӕуый дӕр ацы аз ахӕм вазыгджын аз у, ӕмӕ просто сын ӕнтӕсгӕ сын куыд кӕны, уый дӕр стыр диссаг у. Ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын, цӕдис кӕй ӕркуыста. Мӕхи уымӕн ӕвдисӕн мӕн хӕцы сфӕлдыстадон балц дӕр. Ер сымах уыцы балцмӕ куы цыдыстут, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уӕ размӕ цыдӕр хӕстӕ ӕвӕрдтат. Хъӕуы мӕн афтӕ бакӕнын, уымӕн афтӕ бакӕнын. Уыцы пълан сӕххӕст кӕнын бантыст? Хер мӕнмӕ иу хъуыддаг тынг хъыг фӕкаст. Ер сын сӕ ныхӕстӕм дӕр фӕхъуыстон, сӕ хъуыдытӕ дӕр сын бамбӕрстон. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Милуся мемӕ сразы уыдзӕн, нӕ уый нӕ зонын, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Турчы ирӕттӕ чи сты, уыдонмӕ нӕ информаци арӕхдӕр, арӕхдӕр хӕццӕ кӕны. Мӕнӕ кӕцы Лабӕ рохуаты афтӕ аззади, нӕдӕр сӕм газеттӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц, нӕдӕр сӕм чингуытӕ, журналтӕ, афтӕмӕй та тынг сӕхъӕлынц уыдон ӕмӕ куырдтой, цӕмӕй сӕм ӕрвитӕм гъеуыцы хабӕрттӕ, нӕ культурон хабӕрттӕ, нӕ цардыуаг. Уым ахӕм диссаджы цыртдзӕвӕн федтам, мӕнӕ Беслӕны трагеди кӕй ӕрцыди, уый фӕдыл. Ӕмӕ йӕм адӕймаг ӕнӕ куы баздзыстӕм, ӕнӕ цӕссыг ӕркалгӕ нӕ фӕлӕудзӕн, ахӕм оригиналон уавӕры конд у, уым дзы Едис мӕнӕ хӕсты чи фӕмард, Фыдыбӕстӕйы. Херхацы мӕнӕ Милуся загъта, йӕ кой скодта хӕсты. Херды ахӕм чысыл хъӕу ӕмӕ дзы цалдӕр сӕдӕйы ацыди ӕмӕ се мбис нал ӕрыздӕхтысты. Херды мыггӕгтӕм куы кастӕн, ахӕм, ахӕм хъазуат, ахӕм диссаджы хъӕбатыр адӕм дзы цӕры. Стӕй ма сӕ куыстуарзондзинад, сӕ уӕздандзинад чи у. Йӕхиуым ӕнӕхъӕн бонырдӕг фылдӕр фестӕм, ӕз мӕ ныхас йедмӕ кӕмӕ фӕкӕсӕд, фӕлӕ уырыссаг ныхас нӕ фехъуыстон. Сыгъдӕг ирондзинад ӕмӕ сӕ туджы хӕуй баззади ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссынц, ӕмӕ мын хӕуй ӕхсызгон у. Виталий, уӕддӕр ма абон фылдӕр Къостайы тыххӕй фӕнды радзурын. Ер нӕ уацхӕссӕг систа ӕрмӕг, уый дӕр уемӕ уыди. Нӕ амонӕг, афтӕ растдӕр уыдзӕн Гуыбаты Люда, ӕмӕ уыцы ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, уый фӕстӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Кӕсӕм ӕдӕ. Къостайы юбилейон афӕдзы кадӕн иумӕйаг мадзӕлтты пълан скӕнынмӕ кӕрӕдзимӕ фенгомдӕр уӕвыны нысанимӕ Лабӕйы культурӕйы хӕдзары фембӕлдысты Лабӕйы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы кусджытӕ ӕмӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ ахӕм фембӕлды рагӕй нал уыдысты. Хъӕрӕсе-Черкесийы цӕрӕг ирӕттӕ кӕд дард сты, уӕддӕр сӕ рыст мах рыст у. Сӕ хорздзинад та мах хорздзинад у. Уымӕй райдыдтой сӕ ныхас Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ. Чысыл раздӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд Хъӕрӕсе-Черкесийы разамонӕгимӕ ӕмӕ баныхас кодтой кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр кӕй кусдзысты, ууыл. Цыдӕриддӕр фарстатӕ сӕвӕрдтой, уыцы фарстатыл ӕрныхас кодта Битарты Вячеслав мӕнӕ Хъӕрӕсейы республикӕйы разамонӕгимӕ ӕмӕ стыр бузныгӕй баззадысты Лабӕйы цӕрджытӕ. Уӕдӕй абонмӕ нӕ бастдзинӕдтӕ цыма арфдӕр фесты, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ уӕд фысджытӕ дӕр, стыр ныхасуӕнгтӕ дӕр сфӕнд кодтой, ӕхсӕнад дӕр сфӕнд кодтой бабӕрӕг кӕнӕм Лабӕйы. Республикӕйы фысджытӕ ӕрныхас кодтой лабӕйӕгтимӕ. Зӕрдӕ сын бавӕрдтой, сӕ бӕрны цы ис, уымӕй сын ӕххуыс кӕнынӕй. Балӕвар сын кодтой чингуытӕ. Фембӕлд рауади хъарм ӕмӕ зӕрдӕбын. Ныртӕккӕ Лабӕйы цӕры 1600 ирон адӕймаджы. Уыйбӕрц цы ис хъӕрӕсейӕгтӕ дӕр. Раздӕр та ирӕтты нымӕц хӕццӕ кодта 4000-мӕ. Хъуыдыйаг фарста, ирон хъӕуы ирӕттӕ кӕй къаддӕр кӕнынц, уый. Хъуыддаджы аххосаг экономикон уавӕртӕ. Фӕсивӕд куыстагур цӕуынц Стъараполмӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Скъолайы сты алы адӕмыхӕттыты сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ дзы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц се ппӕт дӕр. Кӕрӕдзимӕ куыд цӕуӕм, кӕрӕдзийы куыд зонӕм. Мах сӕрвӕ куы хъӕуа исты, уӕд мах дӕр фарсмӕ куыд сымах сӕр мах арӕхдӕр хъӕуы. Мӕнмӕ мах ам гыццыл стӕм ӕмӕ нӕ сымах сӕр тынгдӕр хъӕуы. Фӕлӕ мӕ тынг хъуыди газет, ирон газет. Ӕз куы зӕгъын, Мӕскуымӕ проверять кодтам ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, а какая у вас связь с Северной Осетией? Мы сын загътон, я говорю, до сих пор у нас хорошая связь была, я говорю, а вот ӕртӕккӕ зӕгъын прерваться скодта нӕ связь. Ӕндӕр зӕгъын, кӕдфӕнды дӕр махмӕ рӕстдзинад уыди, кӕдфӕнды дӕр. Ирыстоны ӕмӕ Лабӕйы кӕстӕрты бастдзинад фӕтыхджындӕр кӕнын. Уый уыди ӕмбырды ахадгӕ фарстытӕй ноджыдӕр ма иу. Фысджыты цӕдисы амидингӕнӕг советы уӕнг Цӕрукъаты Ӕхсарбег загъта, Лабӕйы сывӕллӕтты Ирыстоны турбазӕтӕй иумӕ йӕ бон лӕвар сӕрвитын кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй. Фӕсивӕд хъуамӕ кӕрӕдзийы зоной, ӕмӕ уымӕн ис стыр ахадындзинад. Уӕдӕ нӕ иу кӕны Къоста дӕр. Ирыстоны уарзон хъӕбулы фӕдзӕхст ирон адӕм кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ цӕрут, зӕгъгӕ, ацы фембӕлды архайджытӕ цыма банкъардтой, афтӕ нӕм фӕкасти. Къостайы бонтӕ сӕумӕ нӕ фысджыты цӕдис бирӕ цыдӕртӕ сӕ зӕрды скӕнис, Мирабон кӕй скодта, уымӕн дӕр аргъ нӕй. Афтӕ ӕмбырдӕй фыццаг хатт ӕрцыдысты. Стӕй мӕнӕ куыдӕй федтай, баныхас кодтам, цӕудзыстӕм, чиныгкӕсты конференцитӕ араздзыстӕм, мӕнӕ сын журналтӕ рвитдзыстӕм. Лабӕйы цӕрджыты социалон фарстатӕ лыг кӕныны хъуыддаг хауы Хъӕрӕсе-Черкесийы разамындмӕ. Национ ахастдзинӕдты министрады кусӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ уый рох нӕу. Уӕвгӕ, раджы залайнаг Суанайы аргъуаны тыххӕй цы быцӕу рауад, уый дӕр нывылгонд ӕрцыди, зӕгъынц. Фарста лыггонд ӕрцыди. Аргъуан ис Хъӕрӕсе-Черкесийы зӕххыл, фӕлӕ у ирон. Цӕмӕй йӕм мачи цӕуа, ууыл ныхас нӕ цӕуы. Бацӕуӕн ӕм ис ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ууыл ахӕм фембӕлдтытӕ нӕ фӕуыдзысты. Фидӕны пълантӕ уӕрӕх ӕмӕ ахсджиаг ӕмӕ фыццагдӕр куыст цӕуыл цӕудзӕн, уый у Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны кадгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл саразын. Гуыбаты Людӕ, Чочиты Ибрагим, Хуыбиаты Хъазбег, сӕрмагондӕй Дӕ хорз Ирыстонӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы сюжет дзӕбӕх рауад. Уӕдӕ ахӕм фарста мӕм и, уӕддӕр цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстут? Виталий, ды загътай, газет сӕм нӕ хӕццӕ кӕны, мӕ хабӕрттӕ ӕвзӕр зонынц, нӕ зонынц, мӕнӕ ма, дам, телеуынынады фӕрцы цыдӕртӕ фехъусӕм, базонӕм. Ма уыцы курдиат хицауадмӕ фӕхӕццӕ кодтат? Журналты тыххӕй, газетты тыххӕй. Людӕ Бигъуылаты немӕ уыди. Людӕйы тыххӕй ма мӕ афтӕ зӕгъын фӕнды, цыфӕнды сфӕлдыстадон мадзал куы фӕййы фембӕлд, уӕд ӕй афтӕ срӕсугъд кӕны, афтӕ йӕ кӕй ӕрбацӕуы, уымӕй. Мӕ дӕр йӕхимӕ райста. Гъер мӕнӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм Барисимӕ дӕр рӕстдзинады хозиты. Мӕнӕ Милуся йӕхӕдӕг рауагъдады минӕвар, цӕмӕй сӕм чингуытӕ дӕр хӕццӕ кӕной, цӕмӕй сӕм журналтӕ дӕр хӕццӕ мах дуджы дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Стӕй мӕнӕ Ӕхсары кой ракодтой ӕрдӕбон. Цӕрукъаты. О, ахӕм хъӕппӕрис бахаста. Мӕ дам, мӕ бон у уӕртӕ Дыгургомы Дзинагъайы турбазӕ чи у, уырдӕм 10-15 адӕймаджы йӕхи хардзӕй иу къуыри баулӕфтысты, уыдон куы ратой, та иннӕтӕ мӕхӕдӕг саласдзӕн, хеумӕ стырдӕр хъӕппӕрисмӕ куыд вӕййы. Уый бафӕзминаг у иннӕтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕн ахӕм лӕгтӕ дӕр фылдӕр куы аид. Ӕнӕуый Къостайы аз кӕй, уый тыххӕй та афтӕ зӕгъын, йӕ Къоста мӕнӕ цыма алы хӕдзарӕн дӕр йӕхион у. Ахӕм цӕстӕй йӕм кӕсынц. Ам нӕ, фӕлӕ уым дӕр. Стӕй дзы Уӕлдайдӕр, ӕвӕццӕгӕн, Лабӕйы куы уай, уӕд цыдӕр ӕндӕр хуызӕн ӕнкъарӕнтӕ фӕзыны Ахӕм таурӕгътӕ-иу радзырдтой нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ суыдон хъусгӕ дӕр Къостайы тыххӕй. Нӕдӕр сӕ фысгӕ никуы ничи ныккодта, нӕдӕр сӕ кӕсгӕ никуы никӕм бакӕндзӕн. Ахӕм йӕ царды хабӕрттӕ, ахӕм лыстӕг хабӕрттӕ, ӕмӕ сӕ мах нӕ зыдтам, ахӕм лӕмбынӕг хабӕрттӕ. Гъер уӕддӕр Лабӕйы Къостайы бынӕттӕ бирӕ и. Дзырдӕн ам ӕмдзӕвгӕтӕ фыста, ам-иу уарзта абадын, аулӕфын. Фӕлӕ уӕддӕр Лабӕйы ахӕм бынат кӕцы у, ӕмӕ мӕнӕ фылдӕр Къостаимӕ баст? Ахӕм бынат дзы и? Тӕккӕ фылдӕр. Йӕ фыды хӕдзар, йӕ фыды хӕдзар. Уым ахӕм къуыпп уыди къуыпп, нӕ? Ӕмӕ мах куы уыдыстӕм, студент ма куы уыдтӕн, уӕд уым практикӕйы куы уыдыстӕм, фольклорон практикӕйы, уӕд нын дзырдтой, Къоста, дам, ам бирӕ уарзта, ам уӕвын. Мӕ, дам-иу ӕмдзӕвгӕ арӕх-иу ссыди ахӕм, афтӕ мын афтӕ къуыппгонд. Ӕмӕ, дам-иу фыста ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, бадгӕ дӕр, дам, дзы-иу арӕх кодта. Ныртӕккӕ ничиуал и уыцы кары адӕмӕй, стӕй дзы ас адӕм дӕр уыйбӕрц бирӕ нал и, фӕлӕ уӕддӕр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕрцыдысты Къостайы тыххӕй хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ зонынц. Ерманов Виталий куыд загъта, афтӕ мах бирӕ нӕ зонӕм цыдӕртӕ йӕ Къостайы тыххӕй, нӕ? Уыдонмӕ та баззадысты уыцы хабӕрттӕ Къостайы тыххӕй. Мӕ нын сӕ радзырдтой, уӕддӕр нын сӕ радзырдтой, ныр дӕр нын бирӕтӕ цыдӕртӕ радзырдтой. Ирон чиныг ӕмӕ Къоста нын афтӕ фӕдзӕхста, мӕнӕ цӕгӕдӕр йе мдзӕвгӕты иу фыййау ӕрбамбырд нӕ кӕ. Мӕ ирон адӕм кӕмдӕр сты, Туркӕй райдай, уый мӕнӕ Лабӕйы, уый уӕлӕ Хуссар Иры, кӕмдӕр вӕййӕм, нӕ, Къостайы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ. Уым алы ран дӕр ныл тынг цин фӕкӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ Къоста нӕ ныртӕккӕ дӕр нал и, фӕлӕ йӕ алы мдзӕвгӕ, йӕ алы рӕнхъӕй, йӕ алы дамгъӕй нӕ ирон адӕмы кӕрӕдзийыл бӕтты. Мӕнӕ кӕй ацыдыстӕм, уый дӕр Къостайы, Къостайы тыххӕй ацыдыстӕм, мӕ ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ ныр дӕр кӕрӕдзийыл бӕтты. Нал и, уыйбӕрц азты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ йе мдзӕвгӕты, иу хатт ма зӕгъын, йӕ алы рӕнхъы дӕр, стӕй уый тыххӕй кӕй цӕуӕм, уырдӕм дӕр, Къостайы бынӕттӕм дӕр, мӕнӕ Пятигорскы дӕр, нӕ алы ран дӕр Къоста кӕмдӕр уыди, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ кӕрӕдзиуыл афтӕ тынг бӕтты, ӕмӕ диссаг. Уый, ӕвӕццӕгӕн, диссаг дӕр нӕу, фӕлӕ хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уа. Афтӕ хъуамӕ. Милуся, еуцы ныхасыл мӕмӕ гӕсгӕ хорз уыдаид, нӕ ныхас кӕронмӕ кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ ис, уыцы ныхӕстыл. Бузныг, абон кӕй ӕрбацыдыстут. Иннӕ хатт-ма-иу йемӕ акӕнут. Хорз, Лабӕмӕ. Тынг мӕ рфӕндыди. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ нӕ фӕфӕсмон кӕндзынӕ. Акӕнут мӕ-иу, бузныг. Бузныг дӕуӕн дӕр. Нӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдоны зӕрдӕтыл лӕууын кӕнын абон не студийы уазджытӕ уыдысты Колыты Витали ӕмӕ Будайты Милуся. Ныр та реклама. Алкӕмӕ дӕр не ӕвӕджи фӕууй мӕнӕ ауӕхӕн гъудитӕ. Нуртӕккӕ мӕмӕ зӕгъгӕ ӕхца ку уидӕ, уӕд мӕ фӕндтӕ исӕнхӕст кӕнинӕ. Фӕсевӕди аллихузи проекттӕ исӕнхӕст кӕнуни ӕнхус кӕнуй фӕсевӕдон форум Машук. Паддзахадӕ ӕнхус кӕнуй ечи гъуддаги. Гъӕуама дӕбӕл ӕстдӕс анземӕй дӕсӕмӕ дууинсӕй уӕнгӕ цӕуа ӕма табуафси дӕхе бафӕлварӕ. Ачи анз Иристонӕй Машукмӕ сӕхе цӕттӕ кӕнуй ӕнӕгъӕнӕ ӕртӕсӕдӕ адӕймагемӕй фулдӕр. Ачи зӕрнӕ студий ӕригон фӕсевӕд, кӕчитӕн нуриуӕнгӕ бантӕстӕй сӕ гъудиконд проекттӕбӕл ӕхца райсун. Илати Марат, Чъибити Хетӕг ӕма Гӕбӕрати Ӕхсарӕ. Ӕгас нӕмӕ цотӕ. Ӕвӕджи райдайджынӕн дӕуӕй, уой туххӕн ӕма ду ревӕд къохӕй не рбацудтӕ дӕ конд гъуддӕгтӕ ӕрбахастай. Радзорай, ранин цӕбӕл дзорай, атӕ чи нцӕ? Мӕнӕ чырагъ кӕнуй, нӕ? О, Значит, ӕз скодтон ахӕм проект, социальный проект мын у. Ахуыр кӕн сывӕллӕтты хъӕдимӕ архайын, художественная обработка дерева. Адон сты иууылдӕр сывӕллӕтты къухтӕй арӕзт. Мӕнӕ размӕ эфиры уым куыд дзырдтой, фыццаг дӕр нӕ уӕндыдтӕн мӕ хъуыдытӕ раргом кӕнын, фӕлӕ фехъуыстон мӕнӕ Машукы тыххӕй ӕмӕ ресурсный центр нӕм ис. Таймазты Артур кӕй байгом кодта, уый. Ӕмӕ йодонмӕ бацыдтӕн, мӕн фӕкастысты, мӕ хъуыдытӕ мын раст сывӕрын баххуыс кодтой. Ӕмӕ рамбылдтон мӕнӕ Ма дӕ къар схаудтӕй, нӕ? Ма фӕрӕзнитӕ цӕбӕрцӕ дин равар? 100 мини ӕнгъӕлдӕн, нӕ? Ӕви? 200. А, 200 мини. 200. Е дӕр мӕнкъӕй нӕ ӕй. Кудӕй зонун, но темӕ ӕрӕги уӕнгӕ, нӕ зонун, нур фӕззиндтӕй дин бунат кӕми косис. Кудӕй зонун, но темӕ дин ӕрмӕстдӕр ечи хца рафагӕнцӕ. Цехи балхӕнунмӕ инструменттӕ. Балхӕдтам инструменттӕ, ахуыр кӕн сывӕллӕтты мӕхи хӕдзары. Бынат мын нӕй, уый размӕ дӕр ӕй куы дзырдтам. Фӕлӕ мӕхӕдӕг Иосы йедтӕй хурхытӕй скӕнын распилтӕ, уый тыххӕй мӕ нӕма, ну, сывӕллӕттӕ уӕддӕр Тӕрсис нӕ? Нӕма ууӕндын, мӕхӕдӕг дӕр кӕцыдӕр хурхытӕй хаттӕй фӕтӕрсын. Ӕмӕ сын мӕхӕдӕг скӕнын распил, ӕмӕ сын сӕ уже раттын. Ӕмӕ уыдон та уже куыд конструктортӕ, афтӕ сӕ ӕмбырд кӕнынц, зонынц ӕй, уынынц ӕй, куыд сӕ кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ ма афтид адон нӕ аразӕм, фӕлӕ аразӕм ма бандӕттӕ сывӕллӕттӕн, гыццыл бандӕттӕ, корзинкӕтӕ, ахӕм теттыл сӕ ахуыр кӕнын. Ӕз сӕ мӕхӕдӕг зонын, фӕлӕ ма мӕ сӕ фӕнды раргом кӕнын кӕстӕртӕн Зонындзинӕдтӕ ескӕмӕн дӕр, нӕ? О, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр базоной. Мӕ дзы уже ис ахӕм фӕсивӕд, кӕцыты фӕнды бацӕуын. Куыст кӕнын, нӕ? О, бацӕуын, дам, мӕ архайынц. Архайын та Алагиры скъолайы, интернат скъола дзы и, ӕмӕ ё сывӕллӕттимӕ архайын. Из социально опасных семей, ахӕм сывӕллӕттимӕ, нӕ уый сывӕллӕттӕ дӕр мӕм ис. Цӕуынц хсызгонӕй, мӕнӕ мӕ рафӕрсынц, зӕгъгӕ, дам, проект куы фӕуа, уӕд та, дам, цы кусдзыстӕм. Мӕ Хуыцауы фӕндӕй Нӕуӕгесчи бабӕй уин дзӕгъӕргъуди мӕнӕ йӕ рӕвдз кӕнын. Бузныг мӕнӕ Росмолодежӕн, кӕй ӕрхъуыды кодтой ацы форум. Уыдон руаджы дӕр мӕнӕ сывӕллӕттӕн ныр дӕттын мӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ та сын мӕнӕ ног проект, ацы проект, фӕлӕ йӕ дарддӕр цӕмӕй хӕццӕ кӕнон, уый тыххӕй та ногӕй кӕндзынӕн. Хуарз ма дӕумӕ фӕстӕдӕр раздӕхджынӕн. Хетӕг, нур бавӕджы дӕу ракъӕхтитӕ кӕнон. Дӕ хузӕ дӕр растӕгӕй ӕцӕг артисти хузӕй ку рбацудтӕ студимӕ, уотемӕ ку цума зуна чидӕр артисти. Мӕ дзыккутӕм гӕсгӕ. О, чидӕр ӕндӕр хузи дӕ. Радзорай, ду цӕбӕл райстай ӕхцай фӕрӕзнитӕ дӕ проект цӕхуӕн адтӕй? Фарӕ рамудтай ду дӕр, ну? О, фарон дӕр, ацы аз дӕр, ну, уже Тавридӕ. Уоми дӕр ӕхца, час дӕр ӕхца. Уӕд ӕхцай буни фӕдтӕ. Уӕд ӕхцайӕ фулдӕр мӕм ци. Мӕ проект хуйны иууылдӕр ын йӕ название дзурон фестиваль осетинских национальных любительских молодежных и детских театров Амран рухс. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Амран рухс уже ӕртӕ хатты цыдис ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны. Тынг тынг сӕхи бацӕттӕ кодтой алы район дӕр. Кӕсай, Амран рухс зӕгъис, фал бӕлвурддӕрӕй радзорай, ома актертӕ, гъӕути дӕр, горӕтти дӕр, нӕ? О, хъӕуы дӕр, горӕтты дӕр, алы район дӕр, алы хъӕу дӕр районы сӕхи бацӕттӕ кӕнынц скъолатӕ, уым архайынц ахӕм актертӕ, актеры-любители. Кӕдон мӕ нӕй сӕм. Бирӕтӕм нӕй фадат дӕр, кӕй зӕгъын хъӕуы, сӕхӕдӕг архайынц, режиссертӕй сын вӕййынц сӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕдон, ну, уӕддӕр сӕм уыйбӕрц фадат нӕй, цӕмӕй бацамоной, вот куыд кӕнын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ ацы фестивалы фӕрцы нӕ фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ ӕмбарой иронау национальный театрмӕ сӕ хъус ӕрдарой, цӕмӕй архайой. Тынг, тынг сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы фестивалы архайын. Тынг бирӕ адӕм дзы архайдтой. Ацы аз 3000 мӕрдтӕг йе уыйбӕрц адӕм дзы архайдтой. Ерусы хъуыдымӕ ды куыд ечи хъуыдимӕ ды куыд ӕрцыдтӕ, иронау гъавтон райдайӕм цымӕдӕр гӕсгӕ. Ечи хъуыдимӕ ды куыд ӕрцыдтӕ, гъома дзурдӕн гъенур Марат фулдӕр йӕхи сагъӕс бакодта, ну, ома зонуй гъӕди куст кӕнун, ма мӕхецӕн чидӕр искӕнон, цӕмӕй, ну, ома уой фӕсте ба мӕ зонунджийнӕдтӕ амонон. Ду ба фулдӕр расагъӕс кодтай ӕгасейбӕл дӕр, актертӕ, гъӕути, цӕмӕй ӕгасеймӕн дӕр сӕ цард фӕххуӕздӕр уа, нӕ? Ечи гъуди дӕмӕ куд ӕрцудӕй? Уыцы хъуыдымӕ ӕрцыдыстӕм иумӕйагӕй. Ӕз фӕсивӕдон театр Амран. Уым гъазыс, ну? О, уым хъазын. Ӕз ба зон кӕмидӕр ма дӕ федтон. О, фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет дӕр нӕм фӕкастис. Ӕмӕ афтӕмӕй иумӕ бацархайдтам тынг. Тынг хъыг вӕййы адӕймагӕн, ӕр уӕлдӕр ахуырадмӕ ссыдтӕн ӕмӕ семӕ иронау дзурыс мӕ дӕ не мбарынц. Уыдон та фӕнды, цӕмӕй семӕ уырыссагау дзурай. Мӕ хъуамӕ цӕмӕ цӕмӕ хъуамӕ ахуыр кӕнон уырыссаг, кӕд мӕ мӕхи Хъӕбӕр раст. мадӕлон Еди мӕ ӕвзаг. зӕрдӕмӕ цӕуй. Хуарз хетӕг, дӕумӕ дӕр фӕстӕдӕр раздӕхджынӕн Ӕхсаровы нур ба дӕу дӕр еу мӕнкъӕй разгелӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ Иристони дӕ беретӕ зонунцӕ, махмӕ дӕр еума дууӕ хатти нӕ адтӕ. Зонӕн дин дӕ заманай киунугӕ ирон чиныг, телефонти приложени. Ечи киунугӕ ӕцӕгӕйдӕр хуарз ӕй. Гъенур ӕз дӕр некӕд фӕйдтон нуриуӕнгӕ ачи бон кастӕн, ма ӕцӕгӕйдӕр ауӕхӕн дзӕбӕх берӕ си ӕнӕуой дӕр идзагӕй ӕрмӕгутӕй. Нӕуӕгдзийнадӕ имӕ чи бахастай фӕстаг рӕстӕг, кенӕ ба чи бахӕссӕнӕ? Нӕуӕгдзийнӕдтӕй, ногдзийнӕдтӕй мах ацы проектыл архайӕм уже ирон чиныг, зӕгъгӕ, ахӕм бирӕазон проект дыууӕ азӕй фылдӕр. Нырма райдыдтам кусын рӕвдауӕндӕтты кары сывӕллӕттимӕ. Уыдонӕн уал фысгӕ кодтам аудиоӕрмӕг, аргъӕуттӕ, уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ. Ныр мӕнӕ ацы Машук форумы гранты фӕрцы мах ӕххӕст кӕнӕм проект «Мобильная дорога к чтению», зӕгъгӕ. Уыцы проект йӕ куыд фӕзӕгъынц, целевая аудитория студенттӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Мах райдыдтам фыссын аудиоӕрмӕг нӕ классикты уацмыстӕ, ирон литературӕйы классикты уацмыстӕ фыссӕм. Цалдӕр таурӕгъ дӕр ныффыстам, мобилон ӕфтуанмӕ сӕ бахастам. Уымӕй дарддӕр ноджы архайӕн мобилон ӕфтуан дӕр фӕдзӕбӕхдӕр кӕнӕм, фӕхъӕздыгдӕр кӕнӕм. Адӕм ба чи зӕгъунцӕ, гъенур ду куд адӕймаг кӕче искодта, е ӕнӕмӕнгӕй аргъ кӕнуй, нӕ? Ӕвӕдзи ӕнцон кӕнӕн на адтӕй. Фал адӕн чи зӕгъунцӕ, чи нӕ фагӕ кӕнуй, чи сӕ фӕндадтайдӕ нӕуӕг чидӕр фӕййинун, дзурдӕн ести зин фӕццӕгъунцӕ? Адӕм фӕнды бӕлвырд, цӕмӕй фӕхъӕздыгдӕр уа ног аудиочингуытӕй. Арӕх ӕрбарвитынц, фӕнды сӕ, цӕмӕй фыццаджыдӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, Къостайы уацмыстӕ хаст ӕрцӕуой мобилон ӕфтуанмӕ. Ӕмӕ ныффыстам иу къорд ӕмдзӕвгӕтӕ Бытъӕты Робертимӕ, бацӕттӕ сӕ кодтам ӕмӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ сӕ мобилон ӕфтуаны фӕзындзысты. Ногдзинӕдтӕй мобилон ӕфтуаны мах ныхас кӕнӕм ирон диалектыл дӕр ӕмӕ дыгурон диалектыл дӕр. Афтӕ мобилон ӕфтуаны дӕр ис куыд ирон диалектыл уацмыстӕ, афтӕ дыгурон диалектыл уацмыстӕ. Ӕмӕ дзырдуат дӕр дзы ис куыд ирон-уырыссаг, афтӕ ногдзинӕдтӕй дыгурон диалектыл Ӕрмӕг нӕ? Дзырдуат дӕр бахастам. Ачи анз Къостай анзӕй ма мӕмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгӕй ачи анз гъӕуама фӕззиннонцӕ Къостай ӕмдзӕвгитӕ. Зӕрдӕвӕрис ачи анз ке фӕззиндзӕнцӕ? Ацы аз фӕзиндзысты. Хуарз мадта хезинан. Ӕнӕуой радзорайтӕ, гъенур раст зӕгъгӕй, Машук алкӕддӕр уомӕ дессаг кастӕй. Ӕгасдӕр фӕдздзорионцӕ Машук, Машук, ма ин зудтон, гъенур ечи, ечи Машук чей. Фал еуей фӕсте лӕмбунӕгдӕр базудтон, Байбл кастӕн. Ӕвӕджи берӕ адӕн сӕрӕмбурд уй, берӕ нӕуӕг зонгитӕ ин фӕззиндтӕй. Гъеуой туххӕй радзорайтӕ. Фал ӕй куд зонун, уотемӕй хусгӕ палаткити фӕккӕнтӕнӕ. Гъеуой туххӕй радзорайтӕ, еуӕ гӕсгӕ цӕмӕдесагӕй. Куд фӕууй ечи? Цӕйбӕрцӕ рӕстӕг сфото? Мӕйӕ, нӕ? Ӕви? Къури. А, ӕрмӕстдӕр къури. Мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр хъуамӕ адӕймаг бавзара. Палаткӕйы мидӕг вӕййынц дыууӕ адӕймаджы. Палаткӕмӕ дӕ ӕндавгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн, уымӕн ӕмӕ ды дзы уым никуы уыдзынӕ. Ӕрмӕстдӕр дзы кӕндзынӕ фынӕй. Ӕмӕ уый, мӕгъа, адӕймагӕй вот йӕхицӕн йеддӕр нӕ кодта, ома йӕ пъалаткӕйы куыд уыд. Чижино, Уӕлдайдӕр ба пъалатки еу къуӕре фӕдтӕ, уой фӕсте ба дууӕ сӕдӕ мини, кенӕ кенӕ ӕртӕ 100 мини. Ну, кӕмӕн куд рауайы. Касайте, сумах ӕвӕджи уе мбӕлттӕ арӕх фӕффӕрсунцӕ, чи хуарз уин ӕй, сумах ӕхца рамулдтайтӕ, мӕн дӕр фӕндуй, нӕ? Ӕз дӕр ести ку гъуди кӕнинӕ. Гъо, ма гьенур кӕсӕ, гьенур дзурдӕн мӕммӕ гъуди, ачи бони бора сагъӕс кӕндзӕн, ести гъуди гъӕуама уомӕ ӕрцӕуа. Ести ргъуди кӕндзӕн ӕнӕмӕнгӕй, ма уой фӕсте чи гъӕуама бакӕнон, мӕ гъудийӕн чи кӕнон, кумӕ цӕуон? Дӕ хъуыды раргом кӕнай. Проект хъуамӕ саразай, о, ныффыссай. Хъуамӕ дӕ проекты уа йӕ сӕйраг мидис цӕй мидӕг и, ахӕм проект ма ис ӕви нӕй, цӕмӕй, цӕмӕй дӕ проект цӕмӕй хуыздӕр у иннӕтӕй, цы пайда ӕрхӕсдзӕни. Енру ескӕд зӕгъгӕ, уӕд кадртӕ дууӕ хатти адтӕнцӕ, ӕгасдӕр дугай хӕттитӕ адтайтӕ Машукки? Ӕви еугай? Ӕз иу хатт. А, дуба? О, ду дууӕ. Хъыгагӕн нӕ рамбылдтон ницы, фӕлӕ мӕ проект фӕхуыздӕр кодтон, бакуыстон ыл. Ма дуккаг анз ба рамбулдтай, нӕ? Рамбылдтон. Ескӕд, ӕвӕджи, уоми ку фӕууотӕ, уӕд кӕрӕдзей кӕрӕдзей проекттӕ ба фегъосетӕ дзурдӕн Генри еске дзорӕ ма ескӕд ин уотӕ адтӕй мӕнӕ кадр проект дзори ма зӕгъетӕ е сӕрмӕ куд бацудӕй куд ӕргъуди хе уӕхӕн ӕргъуди кӕнайтӕ цӕхуӕн проект уӕ деси бафтудта ес уӕхӕн адтӕй ӕви айдагъдӕр уӕхе проекттӕ уӕ деси бафтудтонцӕ Нечи цӕуы Афтӕ, афтӕ виппайды не рхъуыды кӕндзӕн адӕймаг. Зонын, мӕнӕ дзы нӕ уыдис лагерӕй цы чызг ис, ирон сывӕллонӕн ирон ӕддӕ аразы. Ирон хъазӕн. О, зары. Хъазӕнтӕ. Цӕмӕй иронау зары. Иронау зары. Ма рамбылдта уый проект? Рамбылдта, о, хӕстӕй кӕны ныртӕккӕ уыцы проект. Хъуыдыгай фембӕлыныл хъӕуы райсын Кстати, али адӕймаги бон дӕр ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хатти фӕццӕуннӕ. Дӕу ма еу хатт байзадӕй, сумах бон ма дууӕ хатти До 30 лет. До 30 лет сум. Дӕс хатти дӕр ӕй дӕ бон фӕццӕун? С 18 до 30 Раст чидӕр нӕ бакаст. Ма ма нур федӕни цӕттӕ кӕнтӕ ести проекттӕ, раст зӕгъайтӕ? О. Цӕттӕ кӕнӕм. Кӕнӕм. Фал ин ма зӕгъджын цӕхуӕнттӕ. Сома мӕнӕ жей зонын. Дӕуӕн гъӕди кусти хӕццӕ бацудзӕнӕ е дӕр, на? Кӕрон ме хӕццӕ кӕнт хӕмӕ сывӕллӕтты фӕнды. Фӕфыссынц мӕм, фӕдзурынц мӕм. Ердзы кӕйты нӕма райстон, къаддӕртӕ сты, зӕгъгӕ, уыдон дӕр мӕм фӕдзурынц, мах та цы фӕуыдзыстӕм, мах дӕр фӕнды. Мызын сымах та иннӕ аз. Ӕмӕ рамбулдзынӕ, зӕгъ, Хуыцауы фӕндӕй. Хуыцау зӕгъӕд, уӕ къохи берӕнтӕсчийнӕдтӕ бафтуйӕд. Мӕнӕ куд фӕндуй уӕхе хеуотӕ уӕд уӕ цард, мах ба ма арӕх чи ӕмбӕлӕн, ма уин уӕ хуӕрзджийнӕдтӕбӕл куд цийнӕ кӕнӕн. Хуыцауы сахат. Хуыцауи саразӕд. Нӕ студий уазгутӕ адтӕнцӕ фӕсевӕдон форум Машуки уӕлахездзаутӕ Илати Мара, Чъибити Хетӕг ӕма Гӕбӕрати Ӕхсарӕ. Нуридоги адӕни зӕрдитӕ балхӕнун ке фӕндуй, уӕхӕнттӕ берӕ нӕбал ес. Фал фӕсевӕд хуарзмӕ ке бӕлунцӕ, е мӕнӕн ӕхцӕуӕн ӕй. Адӕймагӕн ӕхцӕуӕнджийнадӕ ракӕнунӕн берӕ нӕ гъӕуй. Уӕхӕн гъудибӕл хуӕстӕй мӕй нӕ иуазӕг Хосройти Руслан. Руслан, нӕ зонун, куддӕр растдӕр исхудтайнӕ волонтер ӕви блогер, дӕхуӕдӕг нин ӕй радзорӕ. Дӕхе уӕддӕр куд ӕнкъарис, куд блогер ӕви куд волонтер? На, иу дӕр нӕ, иннӕ дӕр нӕ. Адӕймаг дӕн, кӕцы кусыс йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм хабӕртты. Куы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы видео сисын, уӕд видео сисын. Куы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуы искӕмӕн баххуыс кӕнын, искӕмӕн баххуыс кӕнын. Ай мӕ цард у, мӕхӕдӕг аразын. Цы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый кӕнын. Е раст ӕй. Руслан, ӕвӕджи дӕ видеодин беретӕ федтонцӕ нӕ телевизормӕ кӕсгутӕй. Дӕхецӕн искодтай номхигъд фондзӕмӕ инсӕй хуарз гъуддаги гъӕуама скодтайсӕ. Фал видеой ӕгасӕй нӕ бахаудтӕнцӕ. Куд адтӕй, ечи гъуди дӕмӕ куд ӕрцудӕй? Дӕхе гъуди адтӕй, ӕви дин кадӕр загъта? На, кастӕн интернетмӕ арӕх фӕбадын, интернеты иуылдӕр фӕбадынц, ӕз дӕр фӕбадын. Мӕ федтон иуӕй-иу дзӕбӕх лӕппутӕ ахӕм фӕнд сӕм фӕзынди мӕ сӕхицӕн англисагау челлендж, зӕгъгӕ, скодтой. Мӕ скодтой ахӕм хабӕрттӕ. Ӕз дӕр ахъуыды кодтон, о, мӕн цы дзӕбӕх у, никуы кодтон ахӕм хабар, ахӕм фӕнд мӕм никуы уыди, ӕмӕ зӕгъын акӕнон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди бирӕ ног ӕнкъарӕнтӕ фӕзынди дӕ зӕрдӕйы. О, мӕ уарзын алы бон дӕр вӕрын мӕхицӕн ног фӕндтӕ. Исты фенын, мӕ зӕгъын, о, райсом хъуамӕ ай бакӕнон, мӕ сывӕрын, мӕ хъуамӕ скӕнон. Енур загътай, гъӕуама мӕхецӕн программӕмӕ дӕ изӕр хуарз Иристон скӕнон нӕуӕг финсти хӕццӕ уӕледарӕс. Ма искодтай? О, знон, знон мӕм ды куы бадзырдтай, уӕд мын загътай, рацу эфирмӕ, зӕгъын, так, эфирмӕ цӕуын, ӕмӕ зӕгъын, исты ма кӕнон, цӕмӕй. Афтӕ креативный, зӕгъгӕ. Мӕ ну, равдисон, зӕгъын, мӕ канал. Руслан, мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсгутӕй цӕй кой кӕнун, уой ӕнхӕст нӕ лӕдӕрунцӕ. Ма гьӕйдӕ видеомӕ бакӕсӕн, дӕ хуарздзийнадӕ кӕми бакодтай. Мӕ зӕрдӕбӕл хъӕбӕр бамбалдӕй, ӕвӕджи тӕккӕ фулдӕр зӕронд уосӕмӕ ке фӕццудайтӕ ма ин адгийнӕгтӕ ке бахастайтӕ, дӕ бакӕсӕн, уой фӕсте ба радзубанди кӕнджинан. И вот я вот так бегаю. Из кухни зайти проблема номер один. Подождите, я хоть буду знать, что вы Смотрите, мне тут огурцы, помидоры, Черешня, черешня вот, абрикосы, Ой, бананы, бананы ну, груши. груши. Мы не знали, что купить. Может быть, вы сами знаете, что вам надо больше сейчас. Это, это же прелесть. Но это все это мало. Может быть, еще что-то. Это мало? Ну, я, мало. я имею в виду, может быть, вы же сами селедку. Вот мы, например, не знали, что вы селедку любите. Вы, вы знаете, и, иногда мне хочется, бывает, вот, вот что-то, потому что... Что? Это не телефон? Нет. Иногда мне хочется соленого. Сделай мне кусочек, купи, и все. И потом я аж на полгода. Ого. А может быть, вы сейчас поедите что-то? Бананы, например, сейчас прям. Да, Да? Да. У вас аппетит сейчас есть поесть? Что мягкий? Давайте банан. Банан мягкий очень. Ага. Я вам могу черешню помыть. Да. Ну, а можно и черешню помыть? Да. Потому что кушать надо обязательно. Руслан, ачи видеоӕрмӕгмӕ гӕсгӕ ӕ зӕрдӕ куддӕр еумӕнкъай кӕмидӕр ма фӕцъуц кӕна, уӕхӕн адӕймаг нӕ уодзӕнӕй. Зӕгъай, ачи зӕронд уоси дӕхуӕдӕг иссирдтай ӕви еске дин ӕй загътай, байамудта? Куд удивительно зӕгъдзӕнӕн. Ӕз тынг уарзын Инстаграмы, Инстаграмы цыдӕр хабӕрттӕ кӕнын. Мӕ баппӕрстон Инстаграмы, зӕгъын, ме мбӕлттӕн, так, ер зӕгъын, мӕ ныффыссут райсом ӕртӕ хъуыддаджы алкӕмӕй дӕр. Мӕ ме мбӕлттӕ иуылдӕр фыстой райсом ахӕм ӕртӕ хъуыддаджы бака, ахӕм ӕртӕ хъуыддаджы. Мӕ мӕ директ байдзаг сообщенитӕй мӕ фӕстӕ сӕ касттӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ цы хабӕрттӕ фӕзындысты, уыдон рафыстон, мӕ сӕ иннӕ бон кӕнын райдыдтон. Разӕгӕй сӕ ӕртӕ боны кодтон, ну, фӕлӕ уӕддӕр иу бонмӕ нӕ рауад. Ксай, фӕрӕзнитӕ дӕхуӕдӕг иссерис ӕви мӕнӕ спонсорты ке хонӕн? Ома, мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы кодтон, уӕд Хуыцауы тыххӕй, на, мӕхимӕ Хуыцау уыди, уый уыди мӕм Хуыцау ӕмӕ зӕгъын, уыцы фын, цас 10-15 мины, ахӕм уыйбӕрц хорз хабӕрттӕ ацы ӕртӕ боны мемӕ рцыди, мӕ уыцы 10-15 мины ницы сты. Гъуди дӕр сӕ не ркодтай, на? Ницы сты ӕппындӕр. Ксай, гьенур цӕмӕдӕр гӕсгӕ мин дзорис, ма дӕбӕл ӕууӕндун зӕрдӕй ке кодтай ачи гъуддӕгтӕ, нӕ? Фал арӕх уотӕ дӕр фӕууй, ма адӕн сӕ хуарздзийнадӕ адӕнӕн сӕ фӕффӕндуй бавдесун, цӕмӕй си хуарз зӕгъонцӕ, кенӕ расастаонцӕ. Ду ӕрмӕстдӕр кодтай кӕдзосзӕрдӕй ачи гъуддӕгтӕ? Куд у, афтӕ дын ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕз мӕнӕ Ютубы мӕ канал мын ис, мӕ уым мӕ цард ӕвдисын. Мӕнӕ раздӕр адӕмӕн уыди боныгтӕ, мӕ уым фыстой сӕ цард алы бон. Мӕ та ис канал, мӕ уый мӕ боныг у. Мӕ чифӕнды цыфӕнды дӕр дзурӕд, ӕз мӕ боныг фыссын. Ютубы. Ӕмӕ афтӕ рауади ацы хатт мӕ фӕнд уыди хорз хабӕрттӕ скӕнын. Фыццаг хабӕрттӕ дӕр бирӕ кӕнын, ницы дзурын. Ма уони ба цӕмӕннӕ ес? Уыдон дӕр исын. Бакӕсут Бразилийы куыстонмӕ сӕ фендзыстут. Еуей туххӕй ӕз кастӕн, бакастӕн, ку цӕттӕ кодтон мӕхе эфирмӕ, уӕд Бразилимӕ рамедӕгтӕ, уой ба ма еунӕгӕй. Радзорӕ ечи балцӕ. Бӕлццон адтӕ, куд адтӕй? Уый дӕр тынг ахӕм дзӕбӕх хабар уыди. Мӕскуыйы уыдтӕн, ахуыр дзы кодтон. Мой фӕстӕ мӕхицӕн куыст агурын райдыдтон ӕмӕ ссардтон стажировкӕ. Мӕ зӕрдӕ кусын нӕ уарзы, раст ӕй куыд у, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Фӕлӕ куыддӕр уыцы стажировкӕ ауыдтон, зӕгъын, уый зӕгъын, Хуыцауӕй мын цыдӕр йед у. Знак куыд зӕгъон? О, нысан. Нысан, о, мӕ зӕгъын, все, стажировкӕмӕ цӕуын. Ма ацыдтӕн Бразилимӕ хсӕз къуыри уым сывӕллӕттимӕ куыстон, ну, волонтер уыдтӕн. Зиндзийнӕдтӕ чи сувӕллӕнттӕ ййафуй, уони хӕццӕ, нӕ? Мӕгуыр сывӕл... О, о, раст зӕгъыс. Уымӕн ӕмӕ уыцы Бразили тынг мӕгуыр бӕстӕ у. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг мӕгуыр сты, ӕмӕ мах семӕ куыстам, англисагау сӕ ахуыр кодтам. Мӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх нӕ дзурын, фӕлӕ сӕ уӕддӕр куыд мӕ бон у, ахуыр кодтон. Ну, семӕ хъазыдыстӕм, цӕуылдӕрты сӕ ахуыр кодтам. Сӕ кругозор сын сын стылдӕр кодтам. Кстати, зӕгъис, Бразилий берӕ мӕгур сувӕллӕнттӕй, Уӕрӕсей ба мӕнкъӕй дӕр мӕгур сувӕллӕнттӕ. Дзурдӕн Иристони ба дӕ фӕндуй гье уотӕ зиндзийнӕдтӕ ка ййафуй, уони хӕццӕ дӕр бакосун. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ алы бон мӕ царды ӕрмӕстдӕр хорз куыстытӕ мӕ бон у кӕнын. Мӕ бон куы вӕййы, уӕд сӕ фӕкӕнын. Кӕд райдыдтай, уӕд сӕ алкӕддӕр кӕн, ӕрмӕстдӕр хуарз гъуддӕгутӕ. Афтӕ нӕй. Иу бон сӕ хъӕуы цы хца бакусын. Мӕнӕн ма ис мад, фыд, хӕстӕджытӕ, уыдонӕн дӕр хуыз кӕнын хъӕуы. Куы вӕййы фадат, уӕд та афтӕ дӕр ис кӕнӕн. Афтӕ фадат куы ис, уӕд кӕнын. Никӕй са, куыд, куыд мӕ зӕрдӕмӕ цӕуа афтӕ кӕнын? Хъӕбӕр раст. Кысай, Руслан, мӕмӕ гӕсгӕ дӕ YouTube, дӕ эдикай, дӕ YouTube канал, уой дӕ фӕндуй хуӕздӕрӕй-хуӕздӕр кӕнун. Нӕ дӕбӕл бауӕнддзӕн, уотӕ мин ку зӕгъай, ма нӕ дӕ фӕндуй, цӕмӕй дин мӕнӕ дзурдӕн Амиран Сардаровӕн цӕхуӕн цӕйбӕрцӕ подписчиктӕй уотӕ цӕуӕн, цӕмӕй удта мӕмӕ гӕсгӕ алли менеуӕг дӕр дӕмӕ ес, цӕмӕй ди рауайа зундгонд блогер. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, уӕд кӕд Ӕнӕдзӕгъгӕнӕ балеуӕд, Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд дӕу зӕрдӕмӕ, стӕй мӕнӕ чи кӕсы, уыдоны зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд о, кӕд нӕ, уӕд уӕд нӕ хъӕуы. Кӕд адӕймаджы зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд уадзымӕ кӕса. Кӕд ам Иран Сардаров адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, уӕд ӕм кӕсӕнт. Оджын дӕнцӕгӕн ӕрхастон. Ксай Руслан, дӕ видеоти буни мӕнӕ хуарзджийнӕдтӕ кӕми кӕни, охана дӕн адтӕй ма финстонцӕ. Ӕхемӕ чи ниццӕй, о сыгъдӕгутӕ райурста адӕнӕн, сувӕллӕнттӕн ма ӕхемӕ ниддессагӕй, мах бон дӕр уотӕ ӕй. Цӕмӕннӕ зонӕн, хуарзбӕл чи нӕ кӕнун, хуарз ма ракӕнӕ, ма фуд нӕ райердзӕнӕ, нӕ? Хъӕбӕр хуарз фарстат. Нӕ зонун, кай зонуй. Ага, дыгуронау райдыдтон дзурын. Хъусут ӕй? Нӕ зон, ага. Зын дын нӕ фӕуынц эти комментаритӕ? О, зын? На, на, ӕз наоборот донг фӕкӕсын, уӕд цыма тыхджындӕр вӕййын ахӕм, ахӕм, ахӕм уавӕр. Тыхджындӕр цыма кӕнын, афтӕ мӕм кӕсы. Алы взӕр ныхас дӕр мӕ цыма тыхджындӕр кӕны. Афтӕ дӕ ныццӕвы, мӕ ноджы тыхджындӕр свӕййыс. Ага. Ӕнӕуой мӕнӕ гъенур хуарз гъуддӕгтӕ кӕнис блогери блогери гъуддагмӕ дӕр дӕ цӕстингас дарис. Уомӕй рахезгӕй ӕнӕуой ма чи уарзис косун, ахур кӕнис, косис, радзорай дӕхебӕл. Ахур кӕнун, мӕнӕ ӕз мӕмӕ гӕсгӕ Дигоронау бабӕй дзорӕ. Дигоронау. Мӕмӕ гӕсгӕ ахур кӕнун гъӕуй алли бон дӕр. Ма енур дуами коши, кадӕртӕ уоми косунцӕ. Кӕмифӕнди дӕр ку косай, чифӕнди дӕр ку косай, блогер уай, слесарь уай, ахур ку кӕнай, уӕд алли хатт дӕр дин чидӕртӕ уайдзӕй. Ну, берӕ чидӕртӕ кустон, бизнес, бизнес дӕр мӕмӕ адтӕй, чидӕртӕ дӕр мӕмӕ адтӕй, нур дӕр мӕмӕ чидӕртӕ ес, фал уони ба уже иннӕ передачи радзорджан. Ӕгасӕй сӕ ачи бон. О, ачи бон бизнес тохӕнтӕ етӕ уже. Фал мӕмӕ гӕсгӕ ахур, ахур мама еу хатт дӕр ма ахур. Хе уотӕ ку кӕнай, уӕд дин алкӕми дӕр уайдзӕй. Бизнеси дӕр, блоги дӕр, журналистики дӕр. О. Уотӕ нӕй? Гъо, еу видео дӕр ма нӕмӕ ес, е ба ми хъӕбӕр ӕрбайронх ӕй, ма айдӕ уомӕ дӕр бакӕсӕн, уоми ба адӕни бӕсти финстай. Е дӕр мин хъӕбӕр фӕццудӕй. Кӕсӕн, нӕ? Раз, раз, стой, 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 стой. Не садитесь. Шесть человек. Шесть человек. За шестерых надо. Вот. Им тоже скажите, чтобы не платили. Мы за вас за всех заплатили. Просто мы сегодня вот так за всех платим. Пожалуйста, пожалуйста. Кысай, чи дессагӕй, хуарз ку кӕнай, уӕд адӕммӕ дессаг кӕсуй. Цӕмӕ федис, чатӕй, ахур нӕбал ӕнцадӕн, хуарздзийнадӕ син цӕмӕй кӕнай. Изӕронд уосӕмӕ ку адтайтӕ, е дӕр куд фарста, уома кайайтӕ, кӕцӕйайтӕ уӕ фарста, нӕ? Дессаг кӕсуй. Ма хе нур хуарз ку кӕнай, ма адӕм бай ку нӕ лӕдӕронцӕ, хе ба куд ӕй? Ӕви ду уотӕ гъуди кӕнис, ӕз хуарз бакӕндзӕн, уонӕн ба сӕ барӕ сӕхе? Хъӕбӕр хуарз фарста. Енур зӕгъдзӕнӕн, енур адӕмтӕ ка финсунцӕ лӕгъузтӕ, енур ӕз кӕмӕн ку кодтон ечертӕ бони хуарз гъуддӕгтӕ, еу дӕр уотӕ нӕ загъта, рандӕ цуардики. Ма енур лӕгъузтӕ ка финсуй, уомӕн ӕз хуарз ку кӕнай, уӕд мин е дӕр уотӕ нӕ зӕгъдзӕй, нӕ мӕ гъӕуй. Фал е финсгӕ кӕнуй, ма ескӕмӕн хуарз ку кӕнай, мӕнӕ уырыссагау афтӕ фӕдзурынц, добро порождает добро. Ма йын хорз кӕмӕн скӕнын, уый фӕстӕмӕ ӕвзӕр никуы скӕны. Йе ӕвзӕртӕ чи фыссы Инстаграмы, йе кӕмфӕнды дӕр мӕ страничкӕй, уымӕн хорз куы скӕнон, уӕд уый дӕр уже ну, йӕ зӕрдӕ сфӕлмӕн уыдзӕн. Енурдӕмӕ кӕсун ма мӕмӕ кӕсис игъӕлдзӕг зӕрдхӕлар адӕймаг нӕ, фал уӕхӕн адӕймаг нӕ ема ӕнкъард ка некӕд кӕнуй кенӕ естӕбӕл ка нӕ фӕззин кӕнуй. Енур мадта чи ес уӕхӕн, ма цӕбӕл банкъард уай, кенӕ дин дӕ зӕрдӕ чи фӕрресун кӕна, чи ес уӕхӕн гъуддаг дӕ царди, кенӕ ӕнӕуой? Хъӕбӕр хуарз фарстатӕ дӕттидӕ. Ну, енур, енур лӕгъузтӕбӕл нӕ уарзун, дзорун, фӕууй, ну, мӕ царди дӕр чидӕр ӕнкъард моменты. Гъуддӕгтӕ, нӕ? Гъуддӕгтӕ. Фал ӕвдесгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнун, дзоргӕ дӕр сӕбӕл нӕ кӕндзӕн, уомӕн ӕма это гъуама сӕ ма Фӕстегӕй кивӕ. Е, байзадӕнцӕ, лӕгтӕ ма. Но неке гъӕунцӕ. Мӕхуӕдӕг сабургай адӕмӕн ба айдагъдӕр хуарз. Ӕвдесун, кӕнун, зиндзийнӕдтӕ ба Ӕндӕр программи онӕбӕл ба, ӕндӕр хатт. Ӕндӕр программи. Ксай Руслан, мадта ма уӕхӕн ахсгиаг фарста. Амонд агорда? Ксай нур прямой комкоммӕ эфири амбей радӕн нӕмӕ кӕсуй. Ма хайдас бӕрӕг кӕнӕн. Агорӕн дин еске ӕви нӕ? Ну, агорун мин нӕ гъӕуй, фалӕ мин неке е. Ага. Хуарз, хуарз бадӕлдӕртмӕ, Руслан. Ӕхцӕуӕн мин адтӕй дӕ хӕццӕ базонгӕ ун. Хуцау дин берӕ хуарздзийнӕдтӕ раттӕд. Дӕ зӕрдӕ дӕ зӕрди мӕмӕ гӕсгӕ берӕ хуарз ес, ма адӕнӕн хуарз кӕни ма дин Хуцау раарфӕ кӕнӕд. Сӕйрагдӕр е ӕй. Спасибо, Дин. На телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл лӕуун кӕнун. На студий адтӕй, мӕмӕ гӕсгӕ, ӕнӕуой хумӕтӕг дзӕбӕх адӕймаг Хосройти Руслан. На хӕдзар телевизормӕ кӕсгутӕ уоййадӕбӕл нӕ ачибони эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй, сумахӕн арфӕ кӕнун, ке адтайтӕ нӕ хӕццӕ ӕма ни мӕ зӕрдӕ дарун не сгъигайайтӕ. Нӕ эфири кӕронбӕттӕни сумахӕн ӕрцӕттӕ кодтон мӕнкъӕй лӕвар, мӕмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдитӕ уин е хуарз барохс кӕндзӕй. Зарунцӕ Бугати Заринӕ ӕма Собити Руслана, зар хуннуй Иристон. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Зӕрин хурарвыл хъазы, кӕны ӕдзух мӕ зар. Мӕ Ирыстоны зарын, хӕссы йӕ тынгадӕр. Мӕ Ирыстон дӕ уарзын, дӕ хурзӕрин. Ыстъалытӕм дӕ барын, мӕ удӕн дӕ йӕ цин. Ирыстонӕй рӕсугъддӕр зӕххыл нӕй. Фӕцӕрнын ды Ирыстон ӕнустӕм дӕр фӕрнӕй. Ирыстонӕй рӕсугъддӕр зӕххыл нӕй. Фӕцӕрнын ды Ирыстон ӕнустӕм дӕр фӕрнӕй. Ирон зарӕг мӕ удӕн ӕнӕкӕрон зынаргъ, Ӕссудзы мын мӕ риуы ирон зарӕг цырагъ. Цӕр мын фӕрнӕй Ирыстон, ӕдзутыл хур кӕсӕд, Хуыцау дын цин мӕ арфӕ, мӕ Ирыстон хӕссӕд. Ирыстонӕй рӕсугъддӕр зӕххыл нӕй, Фӕцӕрнын ды Ирыстон ӕнустӕм дӕр фӕрнӕй. Ирыстонӕй рӕсугъддӕр зӕххыл нӕй, Фӕцӕрнын ды Ирыстон ӕнустӕм дӕр фӕрнӕй. Ирыстонӕй рӕсугъддӕр зӕххыл нӕй, Фӕцӕрнын ды Ирыстон ӕнустӕм дӕр фӕрнӕй.